Qagisannut ingigit pakkutatsiartaat. Kissalaarneq pigisat misigeqqilaarlara. Tassaniittarangama pilluarpoq tarninga, soorlu manna saallutit qungujussimasutit. Erinarsoqatigiit agguat taarneri marlukkaarpajaarpugut, qataanerit tulliit, qatituut tulliit, taavalu qatituut. Assigiinngitsuninngaanneerpugut illoqarfiit nunaqarfiillu assigiinngitsut, soorlu uanga Aappilatsermiuuvunga. Uanga Saqqarmiuuvunga. Ilulissarmiortaqarpugut, Qassimiormiortaqarpugut, Nuummiortaqarpugut, Qasigiannguarmiortaqarpugut, Ikamiormiortaqarpugut, Tasiilarmiortaqarpugut, Kangaamiormiortaqarpugut. Tassa taamatut inissisimavugut. Tassa aamma erinarsoqatigiit assigiinngitsuurujuuvugut, ilai soorlu misilittagartunerupput, ilai misilittagakinnerit aamma, tassami. Ilaatigut nipigut aallaavigipajaarlugit katiternikuugatta. Taavalu ukioq Qeqertarsuatsigut aamma assigiinngilaarput. Assigiinngeqaat. Assigiinngeqaat. Ilai angajoqqaarisinnaappajaarput. Ukiut marluk pingasut missaat qaangiupput aallartinniarluta. Siullermik nuussuup atuarfiani suleqatigiippugut Pertilu, taavalu immitsinnut erinarsorsinnaanikkut tassani ataqatigiilluta paasivarput. Erinarsoqatigiinneq aallartitsiniarluta eqqarsaratta illit saaffigivarma. Taava manna katersuigutit. Siornatigut allanik erinarsoqatigiinneq ilaagallaratta marluusarnerput maqaasisorujuugakku, taava nukaani aperinikuuara, ulapinnarpallaanngitsumik erinarsoqatigiittarsinnaanerluta, taava siunnersuutigigaluarami karaokertassasugut ila marluinnaallutaluunniit. Taava soormimi aallartikkutta nipimiguitsoq uanga angorusuttuaannaavikkakku erinarsoqatiginniittaleramali. Taava nipi oqimaaqatigiittoq. Pilerittappallaaqimmat aamma Juusi aperivara. Taavalu Kaaleeraq aperalugu ilassarsiorsinnaanersugut marlukkaarnissaq siunertaralugu. Nukaanikkunni taamanikkut ataatsimiippugut, Juusip Emilikkut Lortilu aggersarpai. Taava soqutigisaqatigiittut taamani immitsinnut taalluta aallarterpugut misileeqqaarluta. Taamani aallarteqqammerluta maajimi Nuussuup Atuarfianiilluta tusarnaartitsinissamut atortaaqquneqaratta atissatsinnik qinaasagatta naasunnguit arlaat pigaluaratsigu, kisianni tassani imaat, maaj 15 2019-imi tassani atuarfimmiippugut. Tassanngaannaq angajoqqaakka ataataga uungaararsuaq pigami imaat. Soorlu ima oqassallunga: Uummatit nipaa, soormi taanna? Taava nilleralluta tupappugut: Ilumut taanna, uummatitsinni erinarsortarpugut taava. Seqinerpaanna katingaterput inuunerarput tunisisoq ullut tamaasa. Tassa erinarsoqatigiit siunertaa unaavoq, soqutigisaqaqatigiinneq taavalu erinarsoqatigiit tulluartunik nipeqarnissaat imaanngitsoq erinarsorniaannarluta erinarsorneq. Kisianni pinngortitsineq tulluariissaakkamik. Taava aamma erinarsoqatigiit allatulli imaanngilagut sukkulluunniit aggersarneqarsinnaalluta. Tamatta atorfeqarpugut, angajoqqaajuvugut, piffissakitsuararsuuvugut, kisianni erinarsoqatigiinneq taanna nuannarisarput, aalluttarparput taamatut pilersitsiutigaluta CD-nik. Taamaammat aggersaasorpassuaqartaraluarpoq, ornikkusunnartaraluarpoq, kisianni aamma uagut inuuneqaratta taanna pingaartillugu freerfeqarsinnaanissarput. Soorlu CD-liornerit sungiusarnerit saniatigut ataatsimuualaartarnissarput aamma pingaartillugu, taavalu nipit tulluartut ataqatigiissinnaasut. Imatut assersuutigalugu immaqa eqqumiitsuliornipajaatulluunniit taaneqarsinnaavoq erinarsoqatigiinnerput uummatit nipaani. Nipimik pinngorartitsineq ataqatigiissaartumik. Imatut malaatiinnarlugu erinarsorneq ajorpugut. Tamatta imminut tusaasinnaasariaqartarpugut. Pingaartittorujussuusarparput soorlu nutaaliukannertumik nipeqarnissarput. Taavalu ukua aqutsisut taalliarinnialu aamma nutaarsiassaagamimmi nunatsinni aamma taakkua pingaartinnikuuvagut immiunnissaat nutaarsiassaallutik taavalu erinarsoriaatsitsigut immaqa nipisajuppaluttut, tassami erinarsoqatigeeriaatsip nikisinneqalaarnissaa aamma pingaartinnikuuarput. Una pingaartipparput erinarsoqatigiittut soorlu meeraanitsinniilluunniit nutaaliortunik alutornartunik takugaangatta assigerusullugit sukataartarpugut, taamaalilluta aamma maligassaqarluta sunniisinnaasunik pitsaanerusumik perusulertarpugut. Soorlu assersuutigalugu kalaaleqatigut erinagittut meeraanitsinni takusartakkagut imaalisarpugut: Hov, immaqa aamma uanga sapinngilara. Taava sapiinnerulerluta aqqutissiuerusuppugut aamma neriulluta erinarsoqatigiinneq sineriatsinni aamma sunniilaarsinnaassalluta qanoq nipimik pinnguarluni ataqatigiissaakkami aamma nipimik pilersitsisoqarsinnaasoq. Taanna aamma pingaartipparput. Ullumikkut erinarsortarneq eqqarsaatigissaanni soorunami kingumut qiviarnermi taakkua pisarsimasut naliliinermut qanoq sanilliukkaanni ullumikkut ajoraluartumik kinguaariit nikkeriarneranni erinarsoqatigeeqarneq appariartortutut inissisimalersutut isikkoqarpoq. Sinerissami qanoq issagaluarnerpoq kisianni maani Nuummi assut malunnarsiartorpoq erinarsoqatigiit qangaanerusoq arlariiaarlutik ingerlasarsimasut taakkua unerarnerisa kingornatigut nutaanik saqqummertoqaavinnginnami taamaalilluni ilaanni nalliuttorsuarni oqaluffiit marluk maani Nuummiittut eqqarsaatigalugit tussiaqattaartoqarnissaat taakkua suliaq annertulaartarpoq inuttassarsiorluni soorlu taamatut oqaatigalugu. Tassa inuunerup ilagalluinnagassaatut taanna uanga isumaqarfigisarpara tassa anersaakkut immerneqaatigisaratsigu. Aataga eqqaasarpara taamanikkut inuusuttut oqariartuuteqarnermini allagarisimasai atuatsiarnikuuakka taanna puigunngisaannaavittarpara taamatut oqariartorsimanera. Timitarnilu assigiimmik ineriartortinneqassapput taamaanngippat inuuneq innarlerneqassaaq. Tassa taakku aallaavigalugit tarnikkut ineriartortitsinermut erinarsoqatigeeqarneq ilaalluinnartoq uanga isigisarakku taamaakkami. Taannartaa amigaatigilaartarpara ullumikkullu killiffitsinnut nalilersuinermut ilaatittarlugu. Uanga takinnerpaajugunarpunga erinarsoqatigiit uummatinni paani. 2000-imi Kassukkunniinnikuuvunga. Taassuma kingorna taava qanormaa Per Rosing aamma erinarsoqatigiivik qanoq ateqarnerpugut kisianni tassani aamma sivikitsumik ilaanikuuvunga. Assigiinngissut taava maluginerpaasara tassa siullerpaamik nipigut taakku erinarsoqatigiit iluani. Minguitsup nipeq, nuannersoq nipit, uummateqartut, misigissusillit erinarsorsinnaasut taavalu aamma ingammik immaqa uku sopraner uanga pikkuginerpaasakka oqartarpungaluunniit Grønlands bedste sopraner erinaginnerpaat misigisarpunga erinaginnerpaat ilaqartugut. Uummatinni paani ilaalluni nuannerqutinngivara aamma ikittunnguugatta. Imatut siornatigut erinarsoqatigiinni allani ilaasarnikuulluni amerlajaarsuarni taava massakkut marlukkaarallaratta ilaatigut, ja, amerlanerulaartarpugut ikannerulaartanngikkutta. Erinnat aamma taakkua ersarinnissaat ima uummammi pisumi aamma aninnissaat pingaartikkatsigit. Immitsinnut tusaalluarnissaq. Taavalu aamma una maluginiakkama ilagivaat ima nillianata eqqissilluta ima erinarsoriaaseqaratta. Soorunami aamma ilaatigut nippanniaraangatta nippattartukassaagut kisianni sissuarluta imatut tusarnarnissaq anguniarlugu taanna erinarsoqatigiittarnerput. Kimeeqatigiittorujussuuvugut uanga taamatut misigivunga. Tamatta qanoruna. Anersaarput nuannersoq ataqatigiilluarnerput. Inuit nuannersut nuannaartut. Kimeeqatigiittorujussuulluta suleqatigiilluartarlutalu. Tussiaannarneq ajoratta. Kisianni aamma qanoruna, appisimaaqatigiittarpugut. Ataasiakkaarluta tamavitta arlaatigut piginnaaneraat nipilersuutimut imaluunniit erinagittorsuit. Allaat aamma atortaratsigit tassami nuannaaqatigiilluta. Tassa uummatinni paat nuannequtaa uanga misigiuaannarpara erinarsooriaraangatta imannak sungiusaqqaarnagu ingerlaannaq erinaq toqqaannartumik appinniarsarisarnera taanna nuannequtaasarami, taavalu tassami qilanaarnartarluni imannak utikkaajaarisumik tusaasussaanata nalunagu ila, sungiusarulooqqaartoqarnani taassuminnga ingerlaannaq erinaq appikkaangatsigu tulliigassagut inissitsitilereerlutik. Taamaaligaangamik suna tamarmi angummanniarsarinarluni taavalu aallaamanartarami. Taavalu nuutinut ilisimasaqareersuni ilaqarnerput. Unamminalaarlunilu nuannertorujussuugami uannut. Assorujussuaq imaat. Tullissaanimut sungiusariarnissamut piareersakannilaareernartarluni taamaasilluni. Uummatinni paani aallarteqqaarattali naapinneq siulleq. Erinarsuut siulleq misileqqaaratsigalu uanga appiinnarlutali qiiammerujussuarnikuuvunga pissutigalugu ilittoqqussaralugu erinarsortartuulluni anguniagaqarnartarami qanoq pinerpoq qamuuna nipip oqimaaqatigiittut tulleriiaallutik anninnissaanut taanna angorusunnartuaannarami. Soorlu misigisarnikuuara qataattorpassuulluta, tulliit amerlavallaanngitsut qatituut ataasiakkaat tamakku misigisareernikuullugit erinarsortartuullunga meeraallungali. Oqimaaqatigiinnissami pingaartitsisuulluni taamani misileeqqaarnerput uannut nuannersorujuunikuuvoq, taamaattumik ulloq manna tikillugu aallarteqqaarnitsinniilli uummatit nipaanni peqataalernikuunera aallartitsinikuunerput nuannareersuarpara. Sungiusarnerit taakkua uanga marloqiusatut taarusuppakka, taakku piffissaq sivisooq atoratsigu erinarsoqatigiit CD-liornerannut. Taavalu aamma taanna immiussilluni mikrofonimut erinarsornissaq taanna immikkut annerusumik uanga ilisimasaqarfiginnginnakku, kisiannili erinarsoqatigiittut taamatut ataatsimut nipit imaattornissaat, assigiiaarnissaat, nipitoqatigiiaarnissaat, taakkua immikkuullaarilaarput una CD-liamik soorunami sungiusarnerit taakkua nalinginnaasumik erinarsoqatigiit sungiusaariaasia atorlugu sungiusartarput erinnat alanngaarsinnaalernissaa tikillugu taannartaa. Taava aamma aappaattut erinarsoqatigiinni appisimaarnermi qanoq pissuseqarnissaq aamma sungiunniagassaq taanna amerlasuutigut misigisarparput sungiusarnitsinni imaassaagut ila imatut iliussaagut. Taava kisianni allaasarami tusarnaartitsilluni inunnut sassarluni inuisaallugit erinarsortussanngoraanni aamma pissutsit allanngorujussuartarami ilaanni sungiusarnitsinni isumaqatigiissutigisagut atunngitsuulaaqattaartoortarlugit taannartaa. Taakkua sungiusangaatsiartarpagut. Anguteeqqap taalliaanut ilaasarluni taalliai soqutiginnaatilerujussuugamik. Qujaniarnermik imallit, neriunnermik imallit. Taavalu taallai toqujuittussaarpasittoq qaqugorsuarmut. Taamatut imaqaramik erinarsoqataasuulluni tulluusimaarnarluni nuannertorujussuuvoq. Tupinnanngilaq uummaterpassuarnik attuisuummata, aamma tupinnanngilaq ima CD suliarisagut tunisaalluarsimammata, misigissutitigut kalaalerpassuarnik attuisuummata. Taamaakkami aamma erinarsoqataalluni nuannertorujorujussuuvoq. Qamuunalu aamma attortinnartarluni. Ullutsinni taalliortorsuuvoq. Angisooq. Uanga Anguteeqqap taalliaani atuisarnitsinni nuannarisimavara ima erinnat ataasiinnaannginnera, soorlu qatitornerup tungaatigut. Qatitoortarnerani pikkunaanngisarakku uanga soorlu nipit ataasiinnaavissuat, taamaaliortoq. Taava nuannarisorujussuuakka taalliai qatituuisa nikerarneri, ima unamminalaarneri, eqqaamaniaqqissaalaarnartarneri taakku misigissutsimut attuerujussuartarami. Taava misigissutsikkut assorornarsilluni ilaanni naasarami imaat. Ilaannikkut qissami tupisimaarlutalu pisaratta atornerani. Anguteeqqap taalliai erinniaalu atortarnerani uanga attortinnarisuaannaavippakka. Erinnat taallallu oqimaaqatigiissaartumik suliaalluartarneri erinarsortuulluni pikkunartuaannarpoq. Aamma erinarsorlugit misigissusersornartorujorujuusarami attortinnartarluni. Taava ataasiaannarnagu uanga qiasarpunga Anguteeqqap erinniai taalliaalu atoraangatsigit. Pingaartumik una ullut atukkat tusaqqaartalerakkuli attortinnarisorujorujullugu tusarnaaraangakku erinarsukkavut immiutilaartaratsigit. Erinarsukkatsinni tusarnaaraangakku ataasiaannarnagu qiasarnikuuara. Taalla oqariartuutaa erinnallu oqimaaqatigiinnerisa qannartara attortaramiuk.